c'est pas évident du tout ça. Marcher du soir au matin, voilà. compter les bêtes à Fabien, se nourrir d'un peu de pain et de raisin, faire courir les isards, jeter le bâton au chien, à la tombée de la nuit, dormir enfin. Sur les sentiers du Moudin, du Riomage ou de l'aurore, j'ai appris le beau métier de berger en Val d'Or, et le lever du soleil sur les neiges de novembre m'a montré comment aimer aux Pyrénées. Parcourir le nez au miel, dormir un soir au Piclon, redescendre la Soumaille jusqu'à Hollande, faire du feu à la Géla et contempler la Mounia, au pied du Bastan écouter le tétra, sur les sentiers du Moulin. Bien.